Batu e enggo igulingken. Bengket kami ku bas. La idapeti kami mayat Yesus. Enggo bene. Mayat Yesus enggo Kenca bage rempet tedis dua malekat. Ideher kami, terang ersinalsal, nina man kami, "Engkai idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate? Tuhu-tuhu." Bagi si kataken e, teklah. Enggo idah kami, adi la kam tek tungkirken ku jah, kuburen e enggo lume. Petrus, teklah kam! Jesus ncidahken baNa man dua kalak ajar-ajarNa, meriah ukurna, mulih ia duana ndahi ajar-ajar si deban. Tuhu, Tuhan enggo keke, Ia ngecidahken diri man Simon. Labo itandai kami Ia i bas perdalinen e. Paksa Ia ncepikken roti, minter itandai kami Ia. Emaus, mamang kal ateta adi ku jah kin Ia. Dame man bandu kerina. Engkai maka kam mbiar? Engkai maka turah ukur la tetap bas kam? Nehenlah, tanku ras nahengku. Perdiateken ma idahndu aku nge enda. Dadaplah aku gelah ietehndu. Adi begu labo lit daging ras tulanna bagi aku, kai si enggo jadi enda e me si kukataken bandu sanga kita ras ndube. Kerina si nisuratken kerna aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi bage pe Masmur enggo jadi kap. Lit kap tersurat, Mesias arus ngenanami kiniseran, wari si peteluken keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa, berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ijanjiken Bapangku itimai kam i bas kuta enda. Seh nusur kuasa i datas nari man bandu. Tuhan si masu-masu ras si njagai kam, enggo ibereken Dibata man bangku kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah, jadiken kerina bangsa jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam, seh ku kedungen doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, meriah ukur kami, Tuhan, i bas kesempaten enda, iberekenNdu waktu man kami guna erbahan ibadah peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Enggo ersikap kami, Tuhan, bahan maka Kesah Si Badia si ngajari kami kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas pelayanen enda. Song leader, organis, operator, bage pe pertua kami si mbabai setengah liturgi, ras pandita kami si nehken kataNdu. Ajari kami kerina, i bas bagin kami sekalak-sekalak, maka perdalanen ibadah enda banci erdalan alu mehuli. Bage pe anak-anakNdu kerina si ersikap i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, Kam si mengurapi, Kam si masu-masu, gelah amin pe kami la ersada i bas sada ingan, tapi Kesah Si Badia si mpersadaken kami i bas ibadah enda. Tuhan, ibenaken kami kebaktin kami enda, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana me pagi, bengket me kita i Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen ras kita kerina tedis. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 339, siendeken ayat 1 ras 3. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Asup ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 127, ayat 1 ras 2. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam man ikutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Teguh kami min la terkelin kin. Kam si mulahi kami, i bas pusuh kami nari, si ni doni e, teguh kami pe. Perpulungen kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih Ia ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapken Tuhan man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 243, ayat 1 ras 3. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Sibengketi paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus. Sibengketi ka paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 323, ayat si pemena ras si peduaken. Sura-sura daging rawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simpaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, ola ngido dosa, ukurndu meciho, la ercinengga. Bage kebenaren, nggeluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Perpulungen ras kita tedis. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat si peduaken ras ayat 18. Sipuji Tuhan si petetap ukurta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 85, bagin si pemena ras si peenemken. I Surga kesenangen e, ku je Seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Heber 11, ayat 1 seh 6. Heber 11, ayat 1 seh 6. Bagenda nina kata Pustaka. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap, maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia si lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Dibata, Bapa kami si ni Surga. Ngataken bujur kami anak-anakNdu, i bas paksa enda ibereken Tuhan kesempaten man kami muji dingen permuliaken Tuhan, terlebih ndengkehken Kata Tuhan i bas peringeten wari kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga. Ngerana dage Kam, Tuhan, ersepuhlah babah kemahenNdu. Pepanken KataNdu e man perpulungen si enggo ersikap megiken KataNdu i bas paksa enda. Kuasai pusuh ras perukurna alu kuasa Kesah Si Badia, pepanken KataNdu e, Tuhan. Ngasup kami ngangkaisa, terlebih-lebih makekenca i bas kegeluhen kami, nambahi pengangkan pengertin terlebih kiniteken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga, ibuat erpalasken Berita Si Meriah si nisuratken Markus, bindu 16, ayat 14 seh 20. Katana bagenda, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus encidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes erajar-ajar, janah erberita Ia ku japa pe. Tuhan nampati Ia i bas dahinNa, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. I jenda sehna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, adi nai, banci jadi pe i bas paksa enda pe lit denga kesemalen-kesemalen si bagenda rupana. Adi lit sura-suranta reh ku bas sada ingan, berkat ku bas sada kuta, terlebih ingan e ndauh, langa kita pernah ku je, erdadap-dadap denga kita kerna kecibal ingan e. Maka semal kal kalak dah kam. Idaramina me kalak si itandaina. Banci oratina pe keluarga, tah teman-teman, "Saya mau berangkat ke kota ini. Tapi aku lawes ateku ku kuta e. Lit kang keluarganta i je?" Kai tujunna e me mpetetap ukur. Umpamana, lit rencana lawes ku Papua, ku Jayapura, kota Jayapura umpamana. Mis nge iorati keluarga. Ih, lit kang tandaindu, lit kang kade-kadeta tading i Papua, i Jayapura? Oh, lit kap jah anak bulangndu, ia enggo ndekah jah. Si buatna pe kalak Papua ndai. Enda nomorna. Babandu gambarna. Kukataken man bana, maka tetap kal ukur kalak si berkat ku Jayapura. Tah pe lawes ku Jerman umpamana, kota Berlin. Ih, lit kang tandaindu jah temanta? Ih, lit kap jah teman tading jah, ras kami mbarenda kuliah. Jah ia erdahin. Tetap kal ukurna. Senina ras turang, lit nge kita tupung idilo Dibata kekelengenta ntah pe temanta idilo Dibata. Si ngapuli kita, mpetetap ukurta, tentuna enda si mpetetap ukurta. Selaku kalak si erkiniteken, e ngapuli kita, dikuni lit kekelengenta idilo Dibata. Ih, i jah kap Tuhan Jesus? I jah kap Tuhan Jesus? bagi kai si nipadanken Tuhan Jesus nandangi ajar-ajarNa, i bas kitab Johanes tangkas kel e isuratken. Johanes 14 ayat 1 seh 3. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Dage, senina ras turang. I bas kita mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, enggo lit jaminen man banta kalak si erkiniteken. I bas kita pepagin nadingken doni enda, terlebih-lebih senina ras turang, tangkas isuratken bas Pustaka Si Badia maka kita enda warga Surga kap, labo warga doni enda kita rasa lalap. Surga kap inganta rasa lalap. Ndai pe arah ende-endenta enggo siendeken ndai arah Kitab Ende-enden nomor 85. I Surga kesenangen e, ku je pengulihenta pe, ku je me perlawesku pe, lah rembak ras Tuhanta e. Ayat 6 ndai, "Bagem dage, o tendingku, ayakilah ku ingan e, timai si erlegi kam, Yesus si pegeluhken e." Ya, jadi lit je kata-kata timai si erlegi kam, adi langa legina, ula ka siakap kurang ter, langa legina. Aku lawes lebe nikapken ingan man bandu nina, timai si erlegi kam nina. Dage, senina ras turang, si pemena. Si pemena arah peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga enda. Si pemena, kenangkihen Yesus ku Surga lako nikapken ingan man anak-anakNa. Tentuna anak-anakNa si erkiniteken. E maka ola kita mbiar, ola aru ateta. Enggo lit jaminen, enggo lit kepastin keselamaten i bas kita. Nandangi kita kalak si erkiniteken. Si peduaken, senina ras turang. Kenangkihen Yesus ku Surga, e ngatakenca maka Ia me si mada kuasa. Surga jadi pengarapen kalak si erkiniteken. E maka pengarapenta labo doni enda situhuna, tapi pengarapenta si tuhu-tuhu e me surga kesenangen. Kuga dalanna kita banci bengket ku je? E me erkiteken kinitekenta. Ndai pe i bas ogen tangkas ituriken, i bas kitab Heber, i ja si nuratken surat enda tangkas iturikenna man kalak Heber, man kalak Jahudi, man kalak Israel. Maka enda me tokoh-tokoh si nitandai kalak Israel, kalak si erkiniteken. E maka dah kam, tangkas ituriken i jenda i bas Heber 11 ayat 1. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si niarapken kita, tek kerna si la idah. Langa siidah surga e, la siidah Dibata e, tapi i je si jadi penungkunen e me tek kita ntah lang. Kiniteken e, nina Jakup, harus teridah arah perbahanen. E maka lit piga-piga jenda ndai ituriken adi bas Heber 11 enda, enda me teridah i je kalak si erkiniteken teridah arah perbahanenna, ras ia tuhu-tuhu enggo rembak kerinana ras Dibata. Abil. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Bage pe, erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, ia angkat nggeluh-nggeluhen ku surga. Erkiteken kiniteken Nuah, erkiteken kiniteken Abraham, Senina ras turang, nterem jenda ituriken si nitandai kalak Israel, kalak si erkiniteken, bage pe nggeluhken geluhna erkemalangen man Dibata. Sedekah ia nggeluh i doni enda, ersaksi ia uga arusna nggeluh selaku kalak si erkemalangen man Tuhan. Bagi Nuah, isuruh Dibata ia erbahan perahu, patuh ia, dalankenna. Amin gia gua gia cakap kalak sekelewetna, iusur-usurna erbahan nehken kai si perentahken Dibata. Abraham, kuga ia isuruh nadingken kutana. Langa pe lit anak ipupus, tetap ia ertoto, erpengendes erkemalangen man Tuhan. Maka nina Dibata, tek ia kerna perbahanen Dibata, "Kubahan sinursurndu bagi bintang i langit, bagi kersik i tepi lawit." Tek Abraham, patuh ia tetap man Tuhan. Bage pe, erkiteken tek Isak man Dibata. Erkiteken tek Jakup, erkiteken tek Jusup, erkiteken tek Musa, nterem denga. Dage senina ras turang. Kiniteken jadi palas. Kita ipeatanken bengket ku bas surga kesenangen si enggo isikapken Dibata man banta. Erkiteken kiniteken maka kita pe la aru ateta ndalani kegeluhen i doni enda. Sebab tek kita, Dibata njamini geluhta, keselamatenta pe jaminina, apai denga akapndu? I bas kecibal si bagenda rupana, ijaminina, "Aku njagai kam. Aku mulahi kam." Si penting i jenda, e me, kai dage si nilakoken kita? Endam bagin si peteluken. Bagin si peteluken. Man banta enggo isehken pedah. Jadi, kalak si erkiniteken nggit muat bagin ndahi kedahin meritaken Berita Si Meriah. Sue ras tema i bas peringeten wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, iangkat Ia ku Surga, siberitaken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Iperentahken Tuhan Yesus man ajar-ajar paksa si e, iperentahken Tuhan Yesus, "Laweslah siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Kai ate Tuhan Yesus si nilakoken ajar-ajar? Terusken dahin si enggo kudahiken sedekah enda. Mulahi kalak si medanggel geluhna, nampati kalak si dem perbeben kiniseran i bas geluhna, tambari kalak si sakit, pulahi kalak i bas penjara nari. Berita Si Meriah adalah dalam rangka pembebasan. Buat baginta meritaken Berita Si Meriah. Sue ras tema enda. Iangkat Ia ku Surga, siberitaken. Dage, i bas kita ertima-tima, ertima-tima, sope idilona, endam si men lakonken senina ras turang. Ndahiken dahin meritaken Berita Si Meriah. Kata lawes, endam kalimat perintah aktif. Laweslah, siari doni enda. Ertina, i ja pe kita ringan senina ras turang, mari jadi pasu-pasulah kita man sekelewetta. I ja pe kita ringan, sisaksiken bagi Tuhan Yesus, ku ja pe Ia lawes, isampatina, isampatina, ipulahina, iajarkenna kerna Kata Dibata. E maka, sisaksiken. Kai si jadi kenca iberitaken Yesus, kenca iperentahken Yesus pengajarna enda? Markus alu mpegendek turi-turin enda, kenca Yesus nangkih ku Surga, ajar-ajar tetap pulung ras-ras, ertoto ia, sebab lit kap padan Tuhan Yesus. "Ola tadingken Jerusalem, Kubereken me man bandu penampat, e me Kesah Si Badia." E maka ertoto ajar-ajar enda alu setia nimai penampat si ibereken Tuhan Yesus. Itimaina, itimaina, alu setia ia tetap ertoto. Ras enda ka me kari silakoken menaken wari enda. Menaken wari enda. Wari Kamis, pra pekan doa, Bage pe 7 wari pekan doa, 10 wari. Enda menjadi palas teologia, palas teologisna, bas GBKP, sope wari Pentakosta, sope wari Pentakosta. Kenca Tuhan Yesus nangkih ku surga, 10 wari nari nusur Kesah Si Badia. E maka tek kita, i bas kecibal si bagenda rupana. Mari, sipakeken kesempaten enda. Sipakeken kesempaten enda alu setia, ertoto, i bas jabu-jabunta. Kenca nusur Kesah Si Badia i bas wari Pentakosta, e me 10 wari kenca Tuhan Yesus nangkih ku surga, adi gelgel ajar-ajar percikcik, kai pe la idahikenna, mbiar ia kerinana, kecewa, e maka reh nina ndai Tuhan Yesus, merawa Tuhan Yesus. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar, sebab kalak si deban beritakenca la ia tek. Ajar-ajar si 11 kalak ndai. Paksa ia pulung kerinana, ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Uga maksudna mersik ukurna? Sebab sedekah enda iarapkenna Tuhan Yesus enda jadi raja. Tuhan Yesus enda jadi pemimpin doni. E maka enggo kerina susunna bas ukurna. Aku kari jadi panglima perang, aku kari jadi kepala enda, aku kari jadi pimpinen enda, aku kari jadi pimpinen enda. Doni kal pengarapenna. E maka perban Yesus ipakuken mate, kecewa kerinana, bahkan banci jadi pe. Lanai lit pengarapenna, e maka nina enda, ipemersikna ukurna. Susah kal ia move on, berpindah pengarapen doni ku pengarapen surga. Enda, e maka kita pe bas kegeluhen enda da kam. Adi pengarapenta pengarapen doni, kita la pernah terapul. Kita tidak akan pernah terbebas. Kita akan kecewa. Mengikut Yesus, pasti kita akan kecewa. Berpindahlah. Pengarapenta e me surga, surga kesenangen. Bagi ajar-ajar enda ndai, pengarapenna tetap pengarapen doni. Perban idahna Yesus njadiken lima roti dua ikan pe kap terberesa man 5.000 kalak. Pepalemna kalak, pentang, gadamen. Wah, luar biasa enda bas ukurna. Ia pagi jadi pemimpin e, kami me enggo terberita, kami pasti dapat kedudukan. Tapi apa yang terjadi? Mereka salah menafsirkan pesan Yesus. Mereka tetap bercokol dalam pengharapan duniawi, bukan pengharapan surgawi. Sekali nari katakan kami, ketika kita mengikut Yesus, pengharapan kita adalah pengharapan duniawi, maka kita akan kecewa. Bukan. Pengarapenta e me pengarapen surga. Sebab ning kami ndai, kita warga surga kap. Labo doni enda. Adi nina i bas Pustaka Si Badia lah, umur manusia 70 tahun. Adi megegeh banci seh 80 tahun, tapi kiniseran me ayam-ayam nggeluhna. Mari, i bas masa-masa enda me, sibuat baginta lako erberita. Erberita. Mulahi si nina turangta i japa pe ringan. Kasa gegeh kengasupen si lit bas kita, tek kita, enggo ibereken Dibata gegeh kengasupen. E maka, tupung kenca enggo ibereken Dibata gegeh kuasa Kesah Si Badia, kuasa Si Badia enggo ibereken, lanai ia mbiar, beritakenna. I je ka me, teh sendiri Stefanus, bang ia mberitaken Berita Si Meriah. Tapi sope langa ia mate, idahna talang surga. E maka malem kal atena, ngasup denga ia notoken, "Alemi kalak enda, Tuhan, sebab la iangkana kai si nibahanna," bagi pertoton Tuhan Yesus. Enda, adi kalak si erkiniteken, tuhu-tuhu sada keriahen, kesangapen, kemalemen ate i bas ia mberitaken Berita Si Meriah. Jadi enda bagin si peteluken, buat baginta mberitaken Berita Si Meriah, siberitaken. Maka kalak si deban pe ngaloken keterkelinen, tek man Tuhan Yesus, igejapkenna maka Tuhan Yesus arah kita erdahin lako nehken kekelengen. Lit i bas paksa-paksa enda dah kam, luar biasa kuakap, lit sada dokter muda menulis sada renungen. Bana renungen ndai, optimisme. Optimisme. Memang kalak si erkiniteken ngenca banci optimis, memiliki sikap hidup optimis dalam hidup. Jadi, sesuai ras anjuren pemerintah, sekarang ini kita sama-sama memiliki musuh, yaitu virus corona. Kita bersama-sama perang melawan wabah corona. E maka lit pemindon pemerintah memerintahkan supaya semua anak muda. Jadi, engkai maka anak muda? Sebab ianggap ia memiliki ketahanan fisik kuat, daya imun yang lebih kuat, e maka tenaga-tenaga medis pe orang muda enda me iarapken. Untuk mendaftarkan, orang muda diharapkan mendaftarkan diri menjadi relawan bela negara untuk kemanusiaan, memerangi wabah corona ini, mendaftarkan diri menjadi relawan, terkhusus untuk relawan di dalam bidang kesehatan. Lit sekalak dokter muda mendaftar ia. Mendaftar. Reh nina orang tuana, "Ia ula kal, nakku. Ula kal, nakku. Dikune mate kam kari, nakku. Kam erjabu pe langa. Ula kal, nakku. Ula kal, nakku. Kam kal kebayaken kami. Dokter kam, jadi dokter kam. Enggo merim kal keluarganta enda. Dikune, kuga kari jadi bandu, nakku?" Reh nina dokter muda enda ndai dah kam. Wow, enda me si luar biasa. Reh nina dokter muda enda ndai, "Ma, Pa, saya akan tetap mendaftarkan diri saya menjadi relawan. Alasan saya, Ma, Pa, alasan saya. Ya, memang benar. Resikonya, konsekuensinya, wow, luar biasa. Bahkan nyawa saya menjadi taruhan. Tapi ingat, Ma, Pa, ketika saya mendaftarkan diri menjadi relawan pejuang dalam hal medis berhadapan langsung dengan orang yang sudah terpapar virus corona, ada dua kemungkinan, Ma. Kemungkinan saya bisa kena, tapi kemungkinan saya tidak kena. Oke, kita ambil kemungkinan yang terburuk, saya kena, saya terinfeksi. Tapi di situ pun masih ada dua kemungkinan, Ma. Saya bisa sembuh atau saya mati. Oke, kita ambil lagi kemungkinan terburuk, saya mati." Ngandung nande-nande ras bapana, "Itulah anakku, itulah anakku, jangan, jangan, Ma. Tapi bagi saya, iman percaya saya, setelah saya mati, saya tidak meragukan lagi, tidak ada lagi dua kemungkinan. Saya pasti masuk surga. Karena kematian saya tidak sia-sia, dan karena saya memiliki jaminan Tuhan Yesus yang sudah menyediakan tempat bagi saya. Itu alasan saya. Saya sangat optimis sekali bahwa Yesus menjaga saya. Saya yakin masuk surga, Ma. Karena saya percaya kepada Tuhan Yesus, Yesus yang menyediakan tempat bagi saya, dan Dia akan pelihara saya." Enda maksudna, beritakenlah, muat bagin. E maka dah kam, kualitas hidup bukan ditentukan berapa lama kita hidup di dunia ini, tetapi bagaimana kita turut ambil bagian dalam memberitakan Injil. Memberitakan Injil. 90 tahun gia kari nggeluh doni enda, 100 tahun gia nggeluh doni enda. Adi lit kalak si ndeli erkiteken begiken rananta. Hidup bukan ditentukan berapa lama kita hidup di dunia ini. Bagi Tuhan Yesus, mate nguda, mate anak perana. Tapi lihat, luar biasa yang Dia lakukan. Enda mari siberitaken, muat bagin kita, gelah tuhu-tuhu Dibata termulia, nterem kalak si tek man Tuhan Yesus, nterem kalak si ipulahi bas kiniserana nari. Kesempaten enda me iuji kinitekenta, muat bagin. Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo begiken kami, Tuhan. IpersingetiNdu kami mulihi arah nangkihna Tuhan Yesus ku Surga, e jadi jaminen man kami lako nikapken ingan, ras seh pagi paksana idilondu ka kami bengket ku bas ingan si enggo isikapken Kam. Dage Tuhan, isuruhNdu kami gelah lawes, gelah muat bagin, nehken keleng ate, meritaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda, i ja pe kami ringan. Pasu-pasu kami, Tuhan, maka isaksiken kami Kam arah kegeluhen kami. Pasu-pasu kataNdu, ngasup kami jadi saksi Tuhan, meritaken kerna kekeken Tuhan Yesus. Pasu-pasu kataNdu, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 257, ayat 1 ras si penemken. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, ka si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kersehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, piala nai botanna pe tungguren, daram-darami ingan man kundalen, siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, ka si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Tuhan Dibata keleng atena kerina, maka dilona jadi darasenna. Berita Si Meriah kita pembarkenca, tentu terpuji gelar ni Dibata. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, ka si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaatta. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, sebab kami pe nggejap maka Kam Dibata pe la pernah ngadi nehken pasu-pasu Tuhan ku bas kegeluhen kami. Tuhan, desken kami persembahen pengataken bujur kami, aloken Kam, Tuhan. Sebab nggejap kami, ngaku kami, maka kerina kiniliten si lit i bas kami ialoken kami bekas pemereNdu kap. Terlebih-lebih kerna jaminen keselamaten man kami kalak si erkiniteken. I bas Kam enggo nangkih ku Surga, enggo isikapkenndu ingan man anak-anakNdu si erkiniteken. Bujur Tuhan, aloken Kam persembahen kami. Anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen enda pe pasu-pasu kerna kegeluhenna, erkecukupen ia bas kegeluhenna, si lit denga tading i bas kami, pasu-pasuNdu Tuhan. Tetap jaga kawali kegeluhen kami, jabu-jabu kami, gerejaNdu, bangsa ras negara kami, doni enda tetap jaga kawali Kam, Tuhan. Terlebih-lebih i bas pandemi virus corona enda, bahan kami menang, Tuhan. Bapa si megijan Surga, pasu-pasu pe gerejaNdu, gelah tetap ngasup jadi saksiNdu. IsuruhNdu kami lawes beritaken Berita Si Meriah, ersaksi kerna kuasaNdu, kerna pemasu-masuNdu. Tuhan, Kam pe erpadan maka labo pernah tadingkenNdu kami melumang. Tetap ijaga kawali Kam kami. Bagi ajar-ajar erberita ia ku japa pe, teridah i je Tuhan nampati i bas dahinna. Maka perpadanenNdu pe Tuhan, nandangi kami anak-anakNdu si nggit lawes, muat bagin beritaken Berita Si Meriah. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagin, tapi ise si la tek pagi iukum. Bahan kami tetap erkiniteken Tuhan, paguh kiniteken kami, la monce-once kiniteken kami. Bereken gegeh kengasupen man kami, bagi Kam bereken Kesah Si Badia, man kami pe bereken Tuhan, maka ngasup kami tetap erkiniteken man baNdu. La kami mbiar, sebab nindu adi kuasaNdu e enggo lit i bas kami, maka kami pe ngasup mpelawes setan-setan. Kami ngasup nehken tanda-tanda sengget. Dage Tuhan, bahanlah maka arah kegeluhen gerejaNdu teridah tanda-tanda sengget, tersampat, jadi sira ras tendang, jadi pasu-pasu kai pe si nilakoken gerejaNdu, pasu-pasu kami kerina. Tuhan, ku Kam kami erpengendes. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si kasa gegeh kengasupen si lit i basa, tetap ngukurken bage-bage si mehuli nandangi doni enda, terlebih i bas erperang ngelawan pandemi virus corona enda. Pasu-pasu kerinana. Pasu-pasu Tuhan. Sehat-sehat, juah-juahen, bekas pengkawali Tuhan, alu kuasa Kesah Si Badia, endesken kami kerina si nina turang kami. PerpulungenNdu pe kerinana Tuhan, pasu-pasu. Jaga kawali alu kuasa KesahNdu Si Badia Tuhan. Masup kami ndalani wari-wari kami alu erberita si meriah. Kam si ngkuhisa pemindon pertoton kami. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Marilah, belasken perpadanenndu man Dibata, nindulah i bas ukurndu sekalak-sekalak. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sebab geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentah Dibata. E maka mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 295 ayat 1 ras si peduaken. Meriah kal ukurku, beritaken gelarNa. Berita kerna Yesus ras. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari ertoto kita sekali nari, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas igejapken kami, Tuhan, enggo nemani kami bas perdalanen kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Pengarapen kami maka Tuhan si masu-masu kerina kami si muat bagin i bas pelayanan enda. Tetap berekenNdu keriahen ukur, kesehaten, kejuah-juahen man kami kerina si muat bagin i bas pelayanan enda, song leader, organis, operator, bage pe pertua kami si mbabai setengah liturgi ras pandita kami si nehken kataNdu. Ajari kami tetap, Tuhan, maka bas wari-wari si reh enda pe kami tetap ermeriah ukur ndahiken pelayanan bagi si enggo iampekenNdu man kami. Endam pengataken bujur kami ras pengarapen kami maka Tuhan si masu-masu kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.